Le petit programme de la séance de l'accueil de ce matin. Tout à l'heure, bientôt, il va avoir le mot de bienvenue du directeur du centre des aveugles Saint-Paul d'Atéda, Kara. Après, nous allons écouter la voix de nos invités. Après ça, les élèves vont montrer une partie de ce qu'ils font ici. C'est pour moi une réelle joie de prendre la parole. Vous souhaiter, chers invités, les bienvenus parmi nous au centre des aveugles Saint-Paul d'Atéda Kara. Moïse avait saisi l'organisation tout de suite pour dire que il y a des enfants non-voyants qui ont réussi au CPD et qui ont réussi au BEPC. Alors, est-ce qu'on peut faire quelque chose? Donc, tout de suite, le comité a transmis le message au bureau en Amérique. Et le bureau avait tellement accueilli l'information, tellement apprécié, jusqu'à même on l'a mis en contact avec le président dans le temps. Et ça a été accepté. Donc ça veut dire que pour les voyants, on donnait le prix aux deux premiers de chaque centre. Mais pour les non-voyants, on prenait tous les non-voyants en charge. Ça, c'est la canne blanche. Et puis, une tablette. Merci beaucoup. Et un bon paquet de papier. Et voilà, il faut. Merci beaucoup. Nos enfants, ils ne peuvent pas aller acheter les fournitures au marché. Donc c'est à l'établissement de préparer les fournitures, leur donner à la rentrée. Donc l'association vient vraiment de nous sauver. C'est une très grande joie pour nous et nous serons très contents de recevoir d'autres personnes qui vont apporter leur contribution aussi pour la réussite de cette tâche que nous accomplissons. Un sincère merci, que Dieu les bénisse et qu'il ne nous oublie pas de se rappeler de nous de temps en temps. SKA Solidarité Kabyè Amérique. Elle est composée de tous ceux qui sont Kabyè ou bien qui ont des liens Kabyè. Donc soit ton mari est Kabyè, ta femme est Kabyè, ou bien tu as un oncle, une tante, un grand-maman, grand-papa Kabyè. Donc on se retrouvait là-bas en association pour s'entraider et pour se soutenir mutuellement. Et au même moment, on essaie de faire des projets ici localement pour pouvoir aider la population locale. Donc cette année, on a choisi le centre. Un de nos objectifs aussi est de promouvoir la culture et la langue kabyè. Be takena kabedo nenzeise maja elwale ochoning bangne chosingse. Bonjour monsieur. Tanayo lenengat kabebela nzewise mundana babuna bozonse. S'il vous plaît, vous dites quoi, monsieur? Hala barezi. Nyang sentum du diwa nana obeleko analobe tala barasi danena aketo mbatim bele pai pai bani babia. Ahona chineye asaitam toto borulum to yonda kabetuleba kabetuleba kabedo tuta sonu sepatelise eke kabedo wa kabedo feze elze de ne wele eso mbo kanda yo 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 eso mbu amama eke na yo na tunye bani la mo le komanda ayana na benyo ne lakin lakin ele pat so oyo do bono sita mbale mba eska mbeto moyodo bewene Amerika ta la la nyewe Canada ele bewe pana nyewe ta si royo do ni rozo nse edare ele sunu ekpa ne pasin se pa ejarendi ta kabizamo e ko asinem ne sai panyong ta ne royo do ne rozo nse tene esen ta ne drok se mo akom nela tout le ta. J'ai personnellement une requête pour le ministère de l'Éducation de la République togolaise. À mon humble avis, on peut insérer nos langues locales dans toutes les écoles publiques comme privées, du primaire jusqu'à l'université, et que ces langues soient peut-être des matières de base pour donner vie à nos langues et à nos traditions. Mais ne saurons jamais ce qui se passe dans le noir de mes yeux. Black, bleu, parler de la jungle. Slam, ça fait. Esulem nene Esulem nene jana odam Esulem nene jana ohendo Esulem nene jana ohendo Olunga dana de sera jana Olunga dana de sera jana De sera jana de serorona So wai wai ye wai wai ye So wai wai ye solom masu ye So solom masu jeru nyo biye Si jeru nyo no do to na nyong Do to na nyong do to hema S A A do maru ko e Ta ja wi yo do maru ko e E do maru ko ri ba wai wai E do maru ko ri ba wai wai E ba wai wai wala lim welo E ba wai wa tak pa lim wele E ba ka wai e va la lim wele E e ya e ya Raja wi yo ja kwe ka Raja wi yo ja kwe ka E ja kwe ka chonne sama E jonne sama bila bi leleng Bila bi leleng aso be yo Wai wai ye wai wai ye Sina bay ron na balo song ne Sina bay ron na balo song ne Si balo song si jara sama yo Si jara sama yo elekle we we Si bela ron na borong beteng be Si borong beteng baru be dawo Si baru be dago kolumba Si ko kolumba bi pa yo ge Si bi pa yo mi pa yo ya Si ba pa ma yo ba pa na sa ye Si ba pa ma yo be tik na yo zi ye Si ba pa ma yo ba pa ba tiki Si ngba ma yo ndik na yo zi ye Si wai wai ye wai wai ye Si raja brefe do maru ko ye E do mari ba hala korada E do mari ba bala konye E do mari ba kpema ko ye E do mari ba fala ko ye E wai wai ye wai wai ye Si wai wai ye solom mato na ya Si solom mato jeru nyobi ye La catégorie son classique, le groupe Tchanauda. Paa bɔtʋ ŋgɛ, paa bɔtʋ ŋtulɔɔnɩ, paa bɔtʋ ŋkpalabam, paa bɔtʋ ŋkpansɩʋ, kpɔŋgbe yi kʋbɔɔlʋ, caa jɔlɔ bɩtɩnɩ buluki, ɛsɔ jɔlɔ bɩtɩnɩ buluki nɛ pɩlam yem. Ɛsɔ sɛnɛ datɩnɛ payɩ, manda bala ɛsɔ sɛnɛ datɩnɛ payɩ, baaba wa ɛsɔ sɛnɛ datɩnɛ payɩ, caa wa mɛ ɛsɔ sɛnɛ datɩnɛ payɩ, mɛsɛ baaba wa, mɛsɛ taata wa, ɛsika anyɩmʋ ɛɛ, mɛsɛ batɩnɛ payɩ, ɛsɔ dɔkɩ mɛtɩnɛ payɩ, mɔntɔma wesu wɛya wesu wɛya tama wɛ, ɛsɔ dɔkʋ ɖeɖewu. Bɩtɩŋ pʋrɔŋgɔm, tʋmɩ taa pʋrɔŋgɔm, tatɩ taa pʋrɔŋgɔm, haraʋ taa pʋrɔŋgɔm, ɛsɔ sɛnɛ ɖɛtɩnɛ payɩ, mɔntɔma pʋrɔŋgɔm, baaba wa pʋrɔŋgɔm, ɛsɔ sɛnɛ ɖɛtɩnɛ payɩ nɛ pɩlam ɖeu. Sasa tune etun sise hure e so nyose ele hure nde chalo ni simase nde chalo ni hase nde chalo ni teto majana meo masumeo se hamu mona mondo na meo masumeo se hamu mona mandala melewa masumeo se hamu mona mongo na magana masumeo se hamu mona Masumeo, mahame meseto, ehamu mona. Masumeo, mahame meseto, ehamu mona. Natinye, majao mehe me hamu mona. Natinye, majao mehe me hamu mona. Ejare yojina, nlake ndoke sumbubu ya. Ejare yojina, nlake ndoke sumbubu ya. Lu ndo nyoku na nyo se chebere na. Lu ndo nyoku na nyo se chebere na. Che ndoge nyole simbabu simbu. Che ndoge nyole simbabu simbu. Esendena ndoge nyole mbabu simbu. Kaleyamba ndoge nyole mbabu simbu. Ndejayem so ndoge nyole elewe busuwe. Ndejayem so ndoge nyole elewe busuwe. Bigidule bali nyawe se nyayani. Bigidule bali nyawe se nyayani. Ndalambuyo mbubodom sambulaba. Ndudombuyo sambubodom sambundoma. Ndigembuyo sambubodom sambungewa. Mvedindeyo mbubodom sinyabanawa. Mvedindeyo mbubodom sinyabanawa. Elebuzinya dihure nlondong zimbabunu. Mazebuzinya dihure nlondong zimbabunu. Kure suno se dijalo simase nyanyadana. Kure suno se dijalo hase ele nyanyadana. Mbageni hase njalo we yogena mbosuwe. Mbageni sumase njalo we yogena mbosuwe. Pajago padung poyo nyodom pabusibi. Pajago padung poyo nyodom pabusibi. Mboto bonyo poyo nyodom pabusibi. Mboto bonyo poyo nyodom pabusibi. Pada berege mboyo nyo pabusibi. Pada berege mboyo nyo pabusibi. Tanya dilu ngeleso tumbabana. Masatanya dilu ngeleso tumbabana mbo. Esa hanang nanyam balago bawe tumbabana mbo. Esa hanang nanyam balago bawe tumbabana mbo. Masa weso balago bawe tumbabana mbo. Asiana balago bawe tumbabana mbo. Kugala marga balago bawe tumbabana mbo. Esa hanang nabe balago bawe tumbabana mbo. Awade ingiridu balago bawe tumbabana mbo. Koro kibang balago bawe tumbabana mbo. Kaurulang balago bawe tumbabana mbo. Asa egulu balago bawe tumbabana mbo. Agbalum kadase emabu kubusi nechimu. Agbalum kadase nemabu kubusi nechimu wiye. Esi yugoda yo nechimu we kesibu vire wiye. Esi yugoda yo nechimu we kesibu vire wiye. Esi yugoda yo nechimu we kesibu vire. Ewa. Shuba kuya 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 kuya. Yoge. Chibuko macha. Kisiku. Tase kulela. Cha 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 cha. Chidugo, cha cha, isi chumu no bela pale. Hey, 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 marka, hey, lama bo ekolo, hey, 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 ba na akpema, here, here, chowolo we sunse. Fei, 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 yoke, akoma sondo pala. Zona zona, Han Japada Bajak ensemble. Tolole. King Mas Kabiba, Devema, Takomna. Euli, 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 euli. Essa moe, Bengie, Babsum, Ela Canada, Mazeli Gadada, Dili Gadada, Mondok Mahami, Mondok Mahami. Etine Beleya, Etine Beleya, Ezizotu Gotunam, Ezizotu Gotunam, mais elle est Maya. Manzomeso, la grande sœur de valeur. Alors Tadala, Tolole, Roland Kao. Elle va Pia Gadada, La Gadada, Tumoda Gadada, Landa Gadada. Salama gadada, Baguda gadada, Sumdina gadada, Sarakawa gadada, Fetigba kolonga dema, Fetigba kolonga dema, Maze fetigba kolonga dema, On sera devant, ça va se passer derrière nous. Qui nous l'a mieux. Docteur Manyango et son homme. On sera devant, ça va gâter derrière nous. Qui nous l'a mieux. DG Loa, on va dire Valaki, on va dire Baruzu, Mawai Boyadou. Pati Valaki, Pati Baruzu, Mawai Boyadou. Alpha Omega, Nyamadalune. Alpha Omega, Nyamadalune. Sekande Suza, Nyamadalune. On les applaudit. Je kiffe le flow. Rufa Luki City, Marse. Atore partiti, lere catocine. Poco siamo pelo, lere catocine. Atore partiti, lere catocine. Ajagbe pelo, lere catocine. Lere catocine, lere catocine, lere catocine, lere catocine. Ekpale, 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 ekpale. Nous allons les raccompagner dans les coulisses. Général Yengao, on the beat. Directeur Agobaza, que Dieu te bénisse. Dédicace à Poufessi Laurent, merci à Tocosel. Ma chérie DJ, le petit toujours au doigt magique. Lele ta baby mi, Polo sotole a baby bana. Si jeunesse ta baby bani, Hip hop ta baby bana. R&B ta baby bani. Toko de nyegeli de nada. Toko de nyade de nada eh. Pantalon nyasin dobingire. Ele ne boyode. Eja yode kwa mabo. Capita. Mingo, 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 mingo. Alwa total la se dadinga dingberede. Alwa total la se kabebi akpe. Evala dala. Kabizanzu dala. Mevaluwa. Mevaluwa. Mundo nyangwele. Manga nyangwele. Kasandu dala. Nayandana. Evala dala. Kabizanzu dala. Mevaluwa. Mevaluwa. Mundo nyangwele. Manga nyangwele. Kasandu dala. Nyaka biva nwele nwe Amerika, ya nwe Europa, ya nwe Asia. Bidala suli kadata nwunyandao, nwunyandao. Mbuba ne valo, mbayo wiye, mbayo da yele, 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 mbayo wiye. Nayandana, ebala dala, kabisonza dala, ebaluwa, ebaluwa, mundo nyangwele, manga nyangwele, kasandu dawa, nayandana, ebala dala, kabisonza dala, luwa, ebaluwa, mundo nyangwele, manga nyangwele, kasandu dawa. Ewuli, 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 ewuli mani. Merci papa. Hey, hey, hey. Ming. Mingo. Mingo, mingo. Mingo, mingo. Mingo. On 500. Kon bora. Kon bora. Bora, véi. Bora, véi. Kon 500. Kon 500. Kon bora. Kon bora. Bora, véi. Bora, véi. Kon 500. Kon 500. Kon 500. Panarula, Pesou Melo, Panarula, Pesou Melo, Pesou Melo, Panarula, Panarula, Pesou Melo, Pesou Melo. Merci papa. Merci papa. Yeah, avec, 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 avec. Merci papa. Voilà. Yeah. Naya nana. Evala dala, kabizanz dala, mevaluwa, mevaluwa, mondo nyangwele, mondo nyangwele, kasandu dala, nayandana, evala dala, kabizanz dala, mevaluwa, mevaluwa, mondo nyangwele, mondo nyangwele. Kazando dala. Dan Kazando, so azume. Rap Kabida. Oye, Je ne vous attends pas. Les pétroliers. Solanda mi wawle, beta bani balo, e vale ba nous dans ba, e vale ba nous dans selu, e vale ba nous dans ba, e vale de te ban ramankuli, e solo nyonda, ni ora ko ora, mogomala yode, mogomala yode. Merci beaucoup, Ella Merci beaucoup. Je vous aime. I love you. Baby, my why you are my life. Solumbu mazalanyo modokinya, monyonya, mahinonya. Je fais comment? Malakezama, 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 Malakezama. Beyanda solumne, slow bomb again. Hey, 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 hey. Abanani. Ellen tiye kumende nduna. Slow bomb ya. Sege slow ya. Brisa. Eh. Slow bomb na. Mundo zo ye orphelin de mère mengena. Namaya. Namaya. Menge nyedebe. Orphelin de père. Brisa. Baba. Nzam zamanang le sukuru tom da rio pa ang pere. Sukuru tom da rio zo manang. Pour poser mes questions, na me mettre comme him question na tu n'as rien valu. Nte la bona peo. Monsieur Iseneo. Esengle. Nyana mettre akelezem. Hein? Hengu. Bosam question na nzemoya. Kajala te question zo bosang. Takinya mo to no. Haliye mam pas mama nyo. C'est quelle est l'agriculture que les États-Unis d'Amérique utilisent? Quelle est l'agriculture? Mboyota. Eh, nyanzem yanseng. Mais c'est pas mon États-Unis gars. Donc, va États-Unis, tu vas au Luxembourg d'ailleurs. Tekendo. Eh, mbo non non, oyo do oyo do Togo haro na bla ba ka samla 500. Elle est aux États-Unis dom. Brisa. Po na ba woloro na ha yo Togo da na bla yawe. Non non, po do Eh, courant jaban e dalewa mama na was alewa dogena. Alewa la kanbo. Ena manyungu la problème. E jolo bo e. Mbo la kan mane rio. Eh? Tangwa tom den est-ce que donc si sotoko jabu courant, uri na sotoko jabu courant. Ay bo gana. Bukatele mandinde me esenam ne bunyoze yawe. Brisa. Papa. Eh, yon zoé Amérique voilà boué. Potoma zé. Eh. Quelle est l'agriculture que les États-Unis d'Amérique font pour être mondial et à premier? Tout tout nam. Elle est, mon père et maman, monsieur. Oui. Vous me demandez, est-ce que je suis aux États-Unis d'Amérique? Parlons du Togo d'abord. Elle est ham zéro. Et ham zéro, est-ce que c'est pas ça? Pour tout le monde, c'est Amérique là, comme Paolo mi abata wala mi, pour mon Paolo mi abata wala mi. Tekondo jena. Eh, tout tout trewa. Manang bubi oru nzama. Semon solang, je t'aime. Yahweh, yaman solong. Eh, nzola. Brise mon solang yaman solong. Nzolam, nzolam. Eh, poya solong buzuzu, manang dre kutaro solong bu poya buzuzu. Menjalang exemple. Amour paternel. Manang do solom galeo. Amour paternel. Ya batakambo. Mbe ya batakambo. Brise manan amour paternel. Yawe. Eh, ye nyoro ozol nang boyo do zuzue. Mundo. Eh. Amour maternel. Ekpale. Ye nyaralu ni. Amour fraternel. Eh. Ye nyogoni. Sœur Galileo. Eh. Tu fais français ta. Amour, amour. Eh. Sœur éternelle. Ogo obia. Brise. Ayo, amour sentimental. Njeto dom nabogo na. Njeto dom. Tuture. Mon boss ngene. Question Z. Poya ha pose jouer français da. Hein? Le petit du chien. Poya jouer. Chio. Voilà, chio yawe. Petit du mouton. Agneau. Petit du pintade. Pentado. Petit du poule. Poussin. Uh-huh. Le petit du moustique. Que fait français d'ayo? Que fait ya? Pas drôle mais da. Papa. Petit du moustique. Ce moustico. Hey! Papa est en train de comment? Zoué. Moustico. Brisa. Papa. Moustico ya. Mboyota. Ok. Non non. Pas un him do vonim. Zé. Herendre mahangi herga bande abata herga bande. Ayo. Mwen ta jana ekele ya hela hela wona vere ya i hawo ya. Herendre mahaye herga bande abata herga bande. Brise yawe. Herga bande. Na malak brise ngalo yo. Parce que eya ouais, man na la skulu. Et de notre famille, mon comme do. C1, papa il veut le tout. Oto classe te tenga. Man na de la skulu. Yo te Paya et de notre famille, paya c'est palau. Maman jona tombo. Brise. Poreuna. Mvenje to domna. Pala paya bake un. Tuolo batare hela. Parce le le wulu. Mon parce mon ami ya quoi? Si j'ai échoué. Mais c'est ebala van tole. Ça on est here fait yo. Mais c'est pas échoué. Même fait bata. Et de notre famille même fait bata ni nous ouais résultat na rere. Eh! Pudema. Peut-être. Try. Eh. Mais mon don le noy dans le kota. Eh? Non, il est dans le puits. Dans le kota. Mandale. Elle nya muna zendre ne ne lokota berena. Eh ouais ko. Woy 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 mandale. Mas ani bero sa aboso. Mende. Lel wole boss ani bero sa aboso. Ere. Te fe malaise ba. Elle paye enterrement na ko we. Montos ese asaba. Sa aboso sapana. Ase hire la aboso enawa. Hire la aboso. Oh. Bon ya ya hela. Jamie, c'est un bon nom. Mbole. Oui yo. C'est un bon nom. Hala la boton c'est pas chopete. Hein? Là la bayo c'est momente. C'est des bons noms. Mbole. Pas un nom sous toyo. Brise. Baba. Tom dengue todo. Pia mondom ze sem dole. Ngba halun lira ni yeb. Ko bi ame mi do vonum. Son raw jene yo. E ko halo elira yeb mehezi. Brise. Thomas c'est. Derrière un grand homme se cache une grande. Très bien. Ne abalo nu gnon halo wonyini. Wuri dem non abalu gwe ekpa halo gwe jamais. Derrière un grand homme se cache une petite femme. Eh ben là la mbe la mbe. Parce que mbaba onye bosoli yoto. Ah, ekpa lo. Derrière un grand homme se cache une grande dame. Yebda iwana hala naleni. Nawa. Donc proverbe ko butecha. Ah butecha. Potaze. Derrière un grand homme. Oui. Se cache une femme qui mange. Merci beaucoup. Voilà, merci. Eda to hanu nyang ne hanu nyang eda rake hanu nyang ne hanu nyang eda dukune hanu nyang ne hanu nyang hoza hoza hanu nyang ne hanu nyang hoza hoza hanu nyang ne hanu nyang. Kedemba. C'est ça dynam rafle consacré. C'est kabizon dala. Bandi weleo. Dunyo tranyun kabita. Sonze baseng neyo. Belum di bale bela bam diune. Beli dal pezune. E bebu dal tozune. E beni bia, tipeni bia, e beni bia, tipeni bia, e beni bia, tipeni bia, e beni bia. Sana sonze. E beni bia, tipeni bia, e beni bia, tipeni bia, e beni bia, tipeni bia, e beni bia. Sana sonze. Nos enfants méritent de connaître notre coutume. Ils en ont besoin. Kelum deke membezu ma penu, eh membezu ma kelum deke membezu ma penu, eh membezu ma penu. Asa ma penu, eh asa ma penu, yeba ma penu, eh yeba ma kelum deke mondo zo me balo, eh mondo zo me kelum deke mondo zo me balo, eh mondo zo me balo. Asa me balo, eh asa me balo, yeba me balo, eh yeba me balo. Oui, nos enfants méritent de connaître les coutumes. Maoba mana maoba, maoba mana maoba, manja ya mo mana maoba, mundo ya mo mana maoba, monjezi ya mo mana maoba, menezi ya mo mana maoba, megbele ya mo mana maoba, mening ya mo mana maoba, makpe ma mana makpe ma, makpe ma mana makpe ma, makpe ma mana makpe ma, makpe ma mana makpe ma. Eyewo, eyewo. Eyewo, eyewo, chokomele, pasole, ohu, chokomele, pasole, ohu, chokomele, manzola, mohuwa, chokomele, manzola, mohuwa. Hiye, hamo, he, he, hiye, hamo, he, hiye, hamo. Anseiwa, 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 he, nilowe, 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 nilowe. Monyo na liki, monyo na liki, monyo na liki, monyo na liki. Maluku maba, maluku maba, maluku maba, ya maba maluki, ya maba maluki. Ogo go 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 go. Eh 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 eh. Togo nyodo. Sasa mi gbepe. Ala, abala, awia. Kabizon zi ochonia. Esinyɔsia mɛnsɛmi ɛrɔkɔmbɔ kpam ɛsɔwɛ mujɔlɔ ɛwazimiɔ ɛsinimi nesɔnsrɛ nesinda. Ehiya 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 ehiye ehamo ehiye ehamo ehiye ehamo. Yolonda bi wembo, chana jolo bi wembo, Yolonda bi wembo, tuna jolo bi wembo. Chana yoro, dipene de la sanze, dipene yoro, dipene de la sanze, dipene yoro, dipene de la sanze, dipene kabida, dipene de la sanze, dipene kabida bere, dipene de la sanze, dipene kozobia, dipene de la sanze, dipene kaya bere, dipene de la sanze, dipene kabibia, dipene de la sanze, dipene. Go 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 go. Let's ball. I'm near the number. Mongo manangba chinchinda. Mongo manapapa. Manjase mongo nyeya. Ndewa. Shiriko ndewa. Mendelama. Mongo ndulu rokaza. Ridoki kanzo. Rinyo jukudu. Ridoki pizza. Rinyo yau. Woki genture, ruolo bijuli, malakati money, nireke monzola. Baba doma senda suda umutu. Baba doma senda suda utindine. Baba doma senda suda ukatandaya. Menda sheri koko. Oh, et toi qui Kanzo, Kanzo, Mangaza Kanzo, Kanzo, et toi qui Kanzo, Kanzo, Lelina, chérie Lelina, Lengoki, ma chérie Lengoki, Ya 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 batumi wedunga abire ya ya batumi wedunga abire korire molungundu, quiere que como wakina Monaco, Nale Juliet, male Romeo, Ela dale quiere que coma na Se baba doma senda suda umutu, baba doma senda suda utindine, baba doma senda suda ukatandaya. 1, 2, 3, 4. Kanzo, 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 Mangaza Kanzo, Kanzo, Idoki Kanzo, Kanzo, Che Kanzo, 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 Mangaza Kanzo, Kanzo, Idoki Kanzo, Kanzo, Mangaza Kanzo, Mangaza Kanzo, Mangaza Kanzo. Mengizia Fernando Tau, Mangase Mangbarong, Mangbarong Kang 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 Mangba Evalumui, eh, Mengizia Fernando Tau, Mangase Mangbarong, Mangbarong Kang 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 Mangba eh, Konung Jonam, Konung Jonam, Konung Jonam, eh, Konung Jonam, ye, Chéri Konung Jonam. Konung balum nye, konung balum nye, konung balum nye, naka konung balum iki, konung josum nye, konung josum nye, konung josum nye, naka konung jidim iye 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 iye. Pasi. Mindanao. Oyemba. Wesira unenyani zize Zize manune deli zino zize Pela kembu paroye Lala nyano nene bolo kine dam zize Adangdo Tere zino zize Boro bacha Dali dede damana daba Zize lide yu yem zize Aye zize zondu vei Aye zize kubalu mwere une Nyegen manda balu Nyana na na lo ti deso Manang balele Nyarabi namne bide namsono Mondrong tamne mokundu yem zize Manang balele Zize zondu vei Aye Mondrong na lo tine Mondrong ya mambaye Mondrong na lo tine Kibalu lo tine Mazi mondrong na lo tine Mondrong ya mambaye Mondrong na lo tine Yendong na lo tigaya Dong yem nya baye Ndong na lo tine Charles Bayer. Yendong na lo tigaya Dong yem nya baye Ndong na lo tine Hey! Zize manumbo Se katine ruwayem dindi Mauro ruwayem dindi Njeraba we jolne Erong na Se tarung haruno tane dete wundu ne la la sang Susnyalo ne ziberu yem Si dorong rabaye Si wazasi si tikire ya badoye Balele none Danang didong balele Si se sondu vaye Ye mwangwan majalanda Menda yu yem badoye Mogundu yem Haye Mondong na lotine Mondong ya mabaye Mondong na lotine. Mazi mondong na lotine. Mondong ya mamba ye. Mondong na lotine. Kibalu lotine. Yendong na lotiga ya. Dong yem ya pa ye. Ndong na lotine. Yendong na lotiga ya. Dong yem ya pa ye. Ndong na lotine. Zay, claro. Eh, mondong na lotine. Mondong ya mamba ye. Mondong na lotine. Kebalu lotine. Mazi mondong na lotine. Mondong ya mamba ye. Mondong na lotine. Eh, merci papa. Elle a volé. Elle a volé. Say, think about today like another day. I remember that day like yesterday. What are you turning the wine? You opened the eyes of the blind. A lot of miracle you did. Say, King Maz. Hey. Bunaga falagane. Bunaga falagane. Se sone hang. Se sone hang. Seli dinyeno ya. Alafin nyeno ya. Se solum nyeno ya. Kobo ya nyeno ya. Se sone hang. Se sone hang. Se wezu kiralo. Se sone hang. Mas den den nisir dalayo. Tizimunye mitala kasiri tilinyo don dewe zuta. Tugom dulum ngede nere bosu kwa ulubeu. Siniru ye, siniru neri langezi ye. Tugom dulum ngede siniru ye. Tuwe sida chaso. Tam bosi, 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 bosi. Mas bosi so. Punaga falagane. Punaga falagane. Se bosi sone hang. Se bosi sone hang. Se li dinyino ya. Ala finyino ya. Se solum nyino ya. Kobo ya nyino ya. Se bosi sone hang. Se bosi sone hang. Se wezu kiralo. Se bosi sone hang. Hey. Toi, maman, ma chérie. Hey, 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 uh-huh, uh-huh, say. Hey, uh-huh, hey, hey, Mr. Mana, Mr. Mana, Mr. Mana, Mr. Mana, heba, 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 heba. This is it. Mondo Kibano. Maja Kibano, Meneu Kibano, Bongo Kibano. Oh, oh, Esaya Moe. Hey, this is Adam Labune, this is Adam Labune, this is. This is Adam Labune, this is Adam Labune, this is. This is Adam Labune, this is. This is Adam Labune, this is. Mondo, this is Adam Labune. This is Adam Labune, this is. Hey, this is Adam Labune, this is. Hey, Egwale, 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 Heba, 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 Heba. This is Adam Labune, this is. But this is Adam Labune, this is. Hey, this is Adam Labune, this is. Hey, Mondo, this is Adam Labune, this is. Hey, this is Adam Labune, this is. Mother, this is Adam Labune, this is. Hey, loco, Ebana mana, Ebana mana, Ebana mana, Heba, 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 hey. Hey, this is Adam Labune, this is. Mother, this is Adam Labune, this is. Hey. This is Adam Labune, this is. This is Adam Labune, this is This is Adam Labune. Mase bogom chanu ne, bogom chanu. Mase tsimdama, tsimdama. Da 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 da, da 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 da. Ela Canada, ela Canada. Mase de liga da da. Mondo kama hame, etini mbele ya. Eti zotu go tunam, kele mensali ma ya. Mase enyu samun. Ela bala. Sama mi me se ose se la vale. Tu ko sama me se kwa kwa se la vale. Me se mi se se la vale. Kal wo go yo ki fe su va yo se ro. La vale mañana la vale. Son si va sang dang, son si va sang dang, son si va sang dang. Na ti fe ze ba hang ne. Choru run jandam, choru run jandam. Lele yo lele kweke, lele yo lele kweke. De fering in the way, a thief is hungry. Come on, the in the way. Chorurun Gundam, ah, lele yo lele way, a thief is hungry. Ah, elle a vérifié, elle n'a pas ticket, ouais. Ouais. Oui, la quoi les amis, nous les langues, Congo, yo. Ehe, donyi nisi, nzai, nhawe nyu lele. Le lezi, takaya, nga kadar nang nang bo ngorna lezi. Leza. 563. 563. 563. La plus chanceuse personne est une femme ce soir, ici. Un carton de tomates. Tomate. Merci. Son bata se mo be. Kuli. 14. 14. Numéro 14. Sexy girl encore, pour les. Mazé, mazé. 14. Alors c'est 14. Alors, madame gagne un voyage par Etrave Lomé Kara. Aller-retour. Donc je vais commencer par le son classique, la catégorie A. Le troisième prix revient à la chanson Timon. Timou de David Pewi, qui a recueilli 20,71% du vote. Dans la catégorie B, son moderne, le troisième prix revient à la chanson Evebi Nebella de Princesse Agathe, qui recueille 20,09%. La catégorie mixte, la catégorie C, le troisième prix revient à Dikpenbia de Kamazina Esodena Raphaël, qui recueille 20,23%. La catégorie A, le deuxième prix revient à Houdé. Houdé, la chanson Houdé de Tom Le Griot, qui recueille 21,22% du vote. Son moderne, le deuxième prix revient à Woye Woye de Prenam Awadi, qui recueille 21,26% du vote. Dans la catégorie C, le deuxième prix revient à Lotier de Madimar, 25,29% de vote. Nous allons maintenant donner les premiers prix. Nous avons donc les deuxièmes de toutes les catégories. Nous allons prendre les premiers des catégories. Son classique, le premier prix revient à Kibeleng Hendu du groupe Tchanaouda de Sotoubois. Dans le son moderne, le premier prix revient à la chanson Yélé de Wilfried Akaré. La catégorie C, son mixte. Le premier prix revient à la chanson Boziso de King Maz. Donc, nous allons passer maintenant à la remise des prix. Akpalé. Le deuxième prix dans la catégorie son classique, Tom le Griot. Merci à Santi Dorim. Mardi MBHZ. Photo d'homme. Groupe Tchanauda de Sotoubois. Le premier prix dans la catégorie son moderne, remis par Monsieur Médard Dadja. À Wilfried Akaré, le génie de la tradition. Le premier prix remis par le président de SKA, Monsieur Vincent Ton, à King Maz, dans la catégorie son mixte. Alors, pour les autres, ils ont un déplacement et une attestation. Donc, ils passeront chercher leur enveloppe. Ken yem te jekeng photo. Ta photographe ndi chem photo azono. 351. 351 dans 5 5 de bane becho. Aziz, pardon, la coupé. 351. Tang, el rokokoze mango. Wala ngole. La vision de l'aigle et du lynx. Yeah. Manema. Photo d'homme. Il me charge de vous adresser un sincère merci. Il dit qu'il manque de mots pour vous exprimer sa satisfaction pour votre déplacement massif et pour la participation active dont vous avez fait preuve. Il nous promet que l'édition 2026, Inch'Allah, sera même plus éclatante que celle-ci. Un banc pour lui. Donc, il nous donne rendez-vous à 2026 et il prie Dieu Tout-Puissant de nous garder, nous tous, en bonne santé et vivants pour que nous nous retrouvions ici. Merci et bon retour à chacun chez lui. C'est vraiment une joie parce que l'événement était fantastique. J'ai admiré l'enthousiasme du public. J'ai admiré comment les gens étaient là, les artisans ont presté. J'ai vraiment aimé tout. Et je crois que c'est un encouragement pour l'année prochaine. Le travail que nous faisons, c'est beaucoup plus pour nous tous. Hein. C'est pour valoriser notre culture à travers nos artistes. Et donc, tant que la langue existe, nous allons continuer par essayer de la pousser un peu plus loin. Il y a de cela 7 ans, il n'y a pas assez d'engouement, il y a pas assez d'artistes kabyè qui chantaient comme ça. Aujourd'hui, on a découvert de nouveaux talents, même s'il y en a qu'on n'a pas nominé. Donc vraiment, je crois que notre travail est en train de porter ses fruits. Et c'est en ce sens que nous allons continuer par œuvrer pour que la culture, la langue kabyè puisse aller en avant.